Proprio mio, pecché te ne sei ghiuto? Pecché? E nun chiagnite, jamme, 'e muorte soffrono. Che brutta serata senza Procopio mio. Sola sola, io che so accussì paurosa. Chillo era isso che me deve coraggio. Eh, 'o marito si chiagne quando si perde. Intanto voi ci dite chi li strilla in capo. E che era colpa mia? Chillo mi faceva dannare. Chillo disgraziato. Ah no, commà? E chillo mo è muorto. A poco se n'è ghiuto. Ah sì, e questo pure io vero. Cumpà, ma ve stavano in sonno a pigliarmi per capire, perché l'ha già chiamata un'altra volta disgraziata. E tutto può essere, i morti sentono. Ma voi che state dicendo? E chi sa dorme? Cumpà, mo sapete che quelli maccheroni con la carne alla pizzaiola erano veramente squisiti. Eh, ma non sta bene, parla e mangiamo, eh. Ma intanto ci abbiamo mangiato. Del resto, cumpà, la vita continua. Eh, io saccio, ma si sapesse che impressione mi fa quando pensi che ieri, poco prima di morire, Procopio si ritirai e tra sette ricette, con c'è, fa sta carne alla pizzaiola e mi dice un succo in coppa di maccheroni. Va buono, non ci pensate più, ja, ma diceteci due regola materna. Io me ne vado che stanno in pensiero a casa. State buono, compare, grazie assai. Prego, eh, prego, grazie prego. assai. Che si sta preparando stasera. Oh, mamma mia bella, mamma mia bella. Mi pare dove ogni angolo e muro, mamma mia. Ah, oh, madonna mia, la cosa bianca con qualche la senti. E che sarà sta cosa bianca? Che, che... Oh, pozzo una cina dove stavo morto e buono, chi lo disgraziato. Oh, chi lo scazzettino che si metteva quando si cuccava. Io mi muoro che paura, mamma mia, reclama terra, domines, domines, perpetua luce teis, recla schiatta in pace, amen. Reclama terra, domines, domines, perpetua luce teis, recla schiatta in pace, amen. Oh, mamma mia, Santa Barbara, Santa Barbara, mamma mia, ci vuole pure temporale stasera, ci prego. Questo, a chi è a quest'ora? Chi è? Son io, Procopio! Ma non lo Carmen! O spirito di marito! Spirito di mano mia mamma, ci vengono a camposanto, a rapa, che sto qua fuori sulla camicia o cazzonetto. No, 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 io non ci posso credere che sei tu! No, no, dammi un segnale! Come ti chiamavo quando ero viva? Disgraziato! E allora sei tu, Tras! Ah, meno male. Ma com'è possibile, com'è possibile? Io ti toccai, tu stai disse che disse che è freddo freddo! Ehi, che ne sai? Io mi ricordo solo che mi sono detto male. Forse sarò entrato in catalessia. O certo è che mi sono trovato in tenuta avuto. Meno male che mi hanno messo in deposito. O coperchio stava aperto, su asciutto, e me ne sono chiuso. Ma quando sono morto? E tra i noi giorni, ma io ne morì che... Eh, e la prossima volta mi metto d'accordo con il Padre Eterno. Sto una spogna d'acqua. Ma anche il casetto per mi mettisti, a E nare. non ti potevo pigliare un tram notturno, no? Eh, così mi combinati in questa maniera, scevo il camposanto e mi trovavo un manicomio. Ma attenti, tu sei lo spirito! Ma spirito, ma mi fai come pazzo! Piuttosto fammi un piatto di maccheroni con quella carne alla pizzaiola che tengo una fame che non ci vega. Proco, Che è? io la carne me l'ho già mangiata insieme al compagno perché mi ha tenuto compagnia. Brava, ci fatto morto e mazziato. E io potevo pensare che tu tornavi. E si capisce, non si può mai sapere morto che pensata fanno. E così ti hai fatta tenere pure compagnia o compare. Conce, Che è? o prima indovinata, io non so viva, io sono spirito di Procopio. Ah! Aiutatemi! Sono spirito di Procopio. Aiutatemi! Tengo, tengo spirito di marito, ragazzi! Tengo! Oh, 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 oh. Eh, io sapevo che moriva prima di me, ma il latte e sette di mattina così non la mettono in deposito, avesse tornato pure essa.